Кӑҫал Ҫурҫӗр ҫар флотӗнче хӗсмете тӑма Чӑваш Енрен 100 ҫамрӑк тухса каймалла. Пулас моряксемпе паллашма паян республикӑна ҫар ҫыннисен ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Правительство ҫуртӗнче аякри хӑнасене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗтсе илчӗ. Вӗсем Раҫҫей флочӗн флагманӗнче Адмирал Кузнецов авиакрейсерӗ ҫинче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Ҫак пысӑк ҫар карапӗ ҫинче паян служба тивӗҫӗсене 100 чӑваш ачи пурнӑҫлать. Вӗсенчен ҫурри контрактпа. Командирсем пирӗн ачасене питӗ мухтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫар флочӗн командованийӗ кӑҫал каллех ҫӗнӗ призыва ниҫтан та мар Чӑваш Енрен пухасшӑн. Михаил Игнатьев ҫамрӑксем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен йышне тӑма ӑнтӑлнине питӗ ырласа йышӑнчӗ. Чӑваш ачисем флотра республика ятне ҫӳлте тытса тӑни пирӗншӗн пысӑк чыс. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр, терӗ вӑл. Республика хӑнисем Ҫурҫӗр флочӗн пӗр ракета катерне Чӑваш Ен ятне парасси пирки пӗлтерчӗҫ. Хӑйсен карапӗн сӑнӳкерчӗкне Михаил Васильевич Игнатьева асӑнмалӑх парнелерӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.